Min Aung Hlaing e de asé elan lamai diyé de, 100 dinor bútore zedún átiyar dóijje de tonzim ókkol asó, parti ókkol asó, tuáñra surrender gorí félo. Ar noóile tuáñrar uore de asé añí operation salaiyum. Ziín age no salai, endilla cóktir sáñte operation salaiyum. Tuáñra surrender gorí félo. Zodi no goró de óile tuáñrar uore añí operation salaiyum. En hoi elan gorí baade lóti Min Aung Hlaing de asé óre Indiyat dóra giyé né. Decór bútore Min Aung Hlaing e de asé háwai hámela gorí sang sang manúic ókkol mari félai de. Eçé hon zagar maze homotto háwai hámela goijjé, yíanor list aiyé eçé. Beci bák Zegaing elakar maze 71 bar mikki malla, Arkanor maze 20 motto. Zone eçé oinno oinno zagat ó goijjé. Te eçé total bekkún aiyé eçé leká dahá, zará Burmese zara saiyé. Beci beci elakar maze de asé háwai hámela ókkol gorí, gura gura fara ókkol zali félaiye, ar sang sang manúic ókkol mari félaiye. Kásatun bóle Arkanor maze, Tongok cóoror maze, Arkanot Tongok hoó de Tongok cóoror maze hámela goijjé de eçé, háwai hámela goijjé de eçé, Mok ókkol sang sang mori giyé goi de dekíba eçé. Mora foto no dahá dúa bottu, mane dahá no dahá kiyólla Facebookor mana hísabe mora no dahá diri, eçé onora dekíba, Tongok maze military hókumote háwai hámela goijjé de eçé, Mok ókkol sang sang moijjé de, moigge óiye, moigge óiye hoór fúnar. Sang sang Mok ókkol moijjé de. Ar de asé Mok ókkol dát de dekíba. Buijjó né? Hás gorí beci maijjé de Tongok maze hoó. Buijjó né? Arkanor Tongok cóoror maze. Endilla oinno oinno zagat ó maijjé. Te Min Aung Hlaing e de asé ziba elan lamaiye, 100 dinor bútore átiyar dóijje de parti ókkol tuáñra surrender goró, zodi no goró de óile tuáñrar uore de asé añí operation salai. En zen elan goijjíl de hé mozin de asé gorí zargói. Te ite duniyare honó ekkán care uddá no gorér. Hotá buzón né? Te eçé hóbor maze hoó de, Min Aung Hlaing e de asé endilla iín beci, mane insaniyotor hélaf zulum ókkol gorér, iínore action luwa zouk. En hoiyóre de asé, hoó de asé. Te iín de asé, iín no fúne Min Aung Hlaing e, buijjó né? Kiyólla Min Aung Hlaing e hoiyé, China asé, Russia asé, ar ekká India asé. India loi age de asé ekkán unis bis óileyo, ehón dekí de India loi de asé gehri taalukat ói giyé goi de endilla dahá zar. Tóile buzá zar de age zaiyóre aró beci zulum goríbo, endilla dahá zar. Toi Mok morer, Borma morer, añárattu military morer, iín honó añárattu iín saiyóre honó kúci ówa no fare, perecan ówa no fare. Aró adde morok. Rohingyar ham Rohingyattu gorá foribó, bázi ókkol. Bekkúne tará zalem ókkol bekkúne mili zuli yóre Rohingyare zulum goijjé de, Rohingyare zulum goijjé de, iín fora no félaiba, bázi ókkol, ó Rohingya koum ókkol. Nizor hók lobálla loribálla kucíc goró. Nizore goijjé de, nizor koumore goijjé de zulumor bodola loibálla kucíc goró. Ei nate bagi adde fitna fosad iín mikká rakí, ei zonno Arkanor zominor azadire tuwo, Rohingyar azadire tuwo, gulamittú azad óibálla kucíc goró, bázi ókkol. Ducmone ducmone baijjé de mouka ibár maze, mazottu Rohingyattu Rohingyar hók hásil gorí faron sa. Ar bar hoi Rohingya koum buzíbálla. Moge Bormaye mili zuli Rohingyare genocide goijjé de, ítara azottor maze, afosor maze baijjé, ere mazottu Rohingyar hók zennan hári di félaiye, e mouka ibá loiyóre Allar modot loi Rohingyattu Rohingyar hók hásil gorí faron sa. Zodi no faron de óile Rohingya ókkol kiyamot bor ei Mok Borma inor lati hái táka foribó. Yián kiyal raikkiyo. Dáibálla kucíc no goijjó. Nizore goijjé de zulumor bodolla adde, nizor hók ziyán hári loiye, nizor motherland ziyán hári loiye, yián wafes loibálla kucíc goró. Ducmone ducmone de asé baijjé de mouka ibáttu, mazottu Rohingya koum faida hásil goró. Bázi ókkol, buijjó né? Allah bekkúnore ettefak unity nizor hók lobálla loribálla kucíc goró. Airport or maze Min Aung Hlaing ore cusu goríbolla, istekbal goríbolla bóli, hodún manúic giyé só. Ere iskulla fuain óite, hókumotor sasu ókkol, dhoilla bodhoilla department or manúic ókkol giyé ere. Maiyafuain, morotfuain, iskulla fuain ókkol giyé. Ere aró Indiyar nui ókkol, Indiyar nosol ókkol, ere Bormar maze nationality faiyé de ítara. Ere beci bák Hindu de homor. Ín ó de asé ere istekbal goittó giyé Min Aung Hlaing ore. Toi ere Bormar adde Indiyar flag diniyan dóijje. Indiyar flag ó, Bormar flag ó diniyan dóijje de asé Min Aung Hlaing ore wafes aiccé de decor maze Indiyattu dóra gorí istekbal gorér de ere bóta diniyan dóijje de házar. Te India loi de asé bout dhoilla dhoilla muaida ókkol goijjé, faicá ókkol goijjé. Age accíl de yíattún aró dhobol gorí ere de asé, enga no tamada boni Min Aung Hlaing aró mozbut gorí goijjé de eriya. Te muúmikká zaiyóre aró hondilla gorí zulum gorá no óibo. Te e dhákottu India dóra gorí aiccé de yían dehár né, ar dhákottu ki gorér yían añí onorá nizottú aní di, decór bútore ki gorér sóo. Ibár hotábattá loi, hotár leheja loi ere añáttu lagedde, ibá to Bangali RSO zennúa Bangladece banaiyé, Bangladecór faidalla, kintu honó Rohingya no. Ibár hotábattár lehejattu endilla mikká lager. Zodi Rohingya óito buli ere, saf saf Rohingya hotá hoito buli añí maijjé. Te ibá hon tonzimor manúic, añáttu yían lage zente mone hoór. Baral, ibár hotá cúruttu fúni de hísabe de asé, zendilla ibá ye hoiyé eriya, cúru zodi sóiyi no dóile, ahérotte hondilla óibo yían buzí faro. Lekin Borma hotár maze ekkán word hoó de, "Asa kauma anna utteisha." Cúruttu zodi bála óile, ahérotte zaiyóre yían mozbut óde, sóiyi óde, bála óde. Buzón né? Tóile ibár hotá cúruttu criticize mikká. Te añí yíantu ibár hotá bekkún no fúni, ar ibár hotár lehejattu buzá de ibá de honó asóle Rohingya no. Ar asé ibá Rohingyalla moidanor maze zaiyóre Rohingyar hókolla buli ham goríbo de ére bútottu no. Ar zana mozin ibá Bangali, Bangladecolla, Bangladecor faidalla, Bangali RSO namor uore zibá tonzim uggwá banai de, ibár manúic dile lager. Tóile endilla óile iín honó añárattu fúniyóre faida nai. Zara special Rohingya asé, Arkanor zominor, ítara iín fúniyóre honó faida gorí no faribó. Iín ítara hotá miça miça hoó hoiyóre de asé, ahérotte óde óde ítarattu ziín gorá foré, ítarar faidalla banai de uddá tonzim ibá RSO namor uore, Rohingya RSO uore, Rohingyar RSO namor uore, hálaki ibá honó Rohingyar RSO no. Ibá onora zeéngorí hoibá hoógoi, añí yíanore biccác no zaiyum, añí yíanore lemaka. Añí yíanore honódin leká no goijjum. Iín RSO de asé namor uore, Rohingyar háin ókkolore Bangladecor faidalla Bangladece tuli diyé. Zene ítarar hotá iín añí no fúni, iín mozin no soli, ar iín de asé añárattu fúno no forer. Special Rohingya zara asé, ítarar ham ítara goríbo, ítara moidanot asé, ítara moidanot ham gorér, alhamdulillah, muúmikká ítara moidanor maze Allah ítarare kamiyab rakók. Honó kessú hoó buli, honó kessú gorá buli, dua gorá buli, añára ítaralla gorí dibo. Zone zine hókor sáñte moidanor maze lamiyóre Rohingyar hókolla buli juddo jihad gorér, Allah, Allar nobi óiye, ítaralla buli añára sob kessú gorí, incállah, biiznillah. Zone endilla iín no, iín óilde killing kecci, killing kecci, kelle lumiyo hoó de, ítarare hoó de kelle lumiyo. Iín óilde kelle lumiyo ókkol. Zone iín añárattu fúna no forer. Ítarare honó gail diya no forer, salam gorá no forer, dua gorá no forer. Zone tarár ziín goijjé, iín taralla, tarár matá uore. Zodi hók goijjé de óile, sóiyi goijjé de óile, Allah ítarare háir gorók. Zodi Rohingyalla endilla gorí aiccé de endilla, gorér de endilla, muúmikká endilla gorér de óile, Allah iín hálak gorók. Iín Allah hálak gorók, buijjó né? Eddur hoiyum. Toi enti Mog bagiyó de asé, ekka gorí kobza goríbolla buli de asé, ítara de asé, kuwot de, zeddur asé, ítara ekka gorí marer. Enti military ókkole ekka de asé, Arkanor miyudo hísabe, ítara military kobza maze rakíbolla buli ere, military navy line óite, fanir line óite, hawai line óite, zobordos marer Mog bagire. Iín beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer, onora saile dekíba. Toi Mog bagi ókkole bóle yar age yó MU re kobza goijjé. Yar baade hénti Koladeng óite, Koladeng doriyar muk óite, de asé aró de asé endilla iín zin baharor line ókkole de asé, line ottu military, navy ókkol aiyér, iínore de asé ítara nuksan goijjé, Mog bagi ókkole maijjé yar age, e fodduwa. Te ehón hás gorí ekka hom maze zobordos Mog bagi loi ar de military loi maramari soler. Toi bana sirif Aikkaf no, oinno oinno elakar maze yó military hókumote hawai hamla ókkol ar fanir lainor hamla ókkol, military yó de asé, zeddur tattú bol asé, eddur de asé, gorér Arkanor maze hás gorí. Ar Mog bagi yó onora só, ítara, tarattu zeddur kuwot asé, kinle de asé zobordos Arkanor maze maramari soler. Te yar age onora fúinno military hókumote de asé, Min Aung Hlaing e elan goijjíl de, 100 dinor bútore de asé, tuáñra zin hátiyar dóijje de party ókkol asó, tuáñra de asé, añárar loi ekkán mani boiyóre de asé, mamela hál goró, ar noóile tuáñra hátiyar dháli dibo lo. Tuáñra zin hátiyar dóriyóre de asé, mamela hál goittó sór, yián honódine no faribá. Siyasotor mamela de asé, siyasotor farar maze aiyóre, kursir maze boiyóre hál gorá foribó. No goró de óile, añí tuáñrar uore de asé, zobordos hamla salaiyum. 100 dinor uggwá time dil. Toi 100 dinor maze tokriban mas foijjonto giyé féllam, aijjó military kessú gorí no fare. Lekin hátiyar dóijje de party ókkole de asé, Min Aung Hlaing or hotár no maniyóre ítarar hotá, mani, Min Aung Hlaingor hotár uldha, ítara aró zobordos hámla ókkol salar. Ar militari ókkol yó de asé, zendilla elan goijjíl, endilla hámla ókkol salar. Te muúmikká hálot hondilla ói aiyé hoóde yían de asé hálotor uore buzá zaibou. Te ehón bana sirif Arkanor no, oinno oinno elakat ó beci zobordos maramari soler. Borma mulukor maze, fura Borma mulukot buijjó né. Toi hás gorí Arkanor zominor maze zará Rohingya ókkol asé, mor báiyain, bekkúne ekka dua goríba, zeén óibo goi Rohingya nizor koum hísabe, musolman hísabe, tarare Mog bagi yó zulum goré, militari yó zulum goré. Onora yar age deikkó, Mog bagi loi militari loi maramari óile mazottu mora há dibo Rohingya. Zane tar Rohingyare muúntu dibálla buli Mog bagi yó zobordosti gorí, tarar Mog bagi bolar maiyafuain morotfuain, militari hókumote yó de asé, tarare muúntu dibálla buli, Rohingyare muúntu dibálla, bola zuri gorí de asé, Rohingya fuaindore militari bolar. Dunu torfóttu mara há diba Rohingya, dhal banai diba Rohingya. Tóile hoódde báiyain ekka dua goríba, zeén óibo goi nizor koum, nizor zat, Allaye tarar hefazot gorá fán. U Kyaw Moing sábe ki hoiyé de yían Mog bagire onora buzí faribá. U Kyaw Moing sábe hoódde Mog bagi e party ar de ULA party. Tuáñra Aikkafor Dhaka sa militari gáñthi zeén asé, íbare kobza goijjó hoiyé de añára hóboror maze foijjí fúinni. Yar baade yó Kyaukpyu óite oinno oinno elakar maze tuáñra kobza goijjó. Toi tuáñra kobza gorór, kobza goríyore Rohingyar nojuwan ókkol basi basi dóri dóri tuáñra mari felor, dóri loi zaiyóre bon gorí rakór, dóriyóre de asé tuáñra guná hári lor, iín goródde, kobza goríyore. Añára dekír tuáñra híin goródde. Toi tuáñra kobza gorór, Mog bagi, e party edde ULA party bála hotá. Lekin yar age zendilla tuáñra zulum ókkol goijjó, Rohingyar uore hás gorí, Rohingyare de asé, hé, mani thíkiyóre, Rohingyar uore hásatan, Rohingya de tolla, Rohingyar nojuwan ókkolore tuáñra, Rohingya ókkolore zendilla gorí tuáñra zulum gorór. Iín añára tuáñrar uzu nozor diri, tuáñrar uzu nozor diri, tuáñrarlla buliyóre híinor mutallek zendilla Min Aung Hlaing ola kes goijjí, ICC, ICJ court or maze, añára yó tuáñrar uzu nozor diri. Tuáñra endilla golti híin zodi muúmikká goillé, añára tuáñrarlla yó, Mog bagilla yó kes goijjúm. Añára tuáñrar uzu nozor diri, ya gorí felaiyó de híndilla golti muúmikká ar no goríba. Kobza gorór bála hotá. Mog bagi e party ar de ULA party re hoódde. Tuáñra golti ziín yar age goijjó Rohingyare, Rohingyar uore. Rohingyar fuaindore dóri loi zaiyó, Rohingyar fuaindore mari felaiyó, Rohingyar fuaindore elamdar ókkolore tuáñra sai sai mari felaiyó, Rohingyar de asé endilla matá wala matá ókkolore mari felaiyó. Hé, endilla golti zodi tuáñra ya kobza goródde Aikkafor, Kyaukpyu óre óre, endilla zodi goillé, tuáñralla buli ICC, ICJ maze añára kes goijjúm, zendilla Min Aung Hlaing goijjí. Tuáñra huciyar, muúmikká endilla no goríba buli acá gorí. En hoiyóre hoiyé de. Buijjó né, ar zará Burmese buzó, onora fúni faillé, tará bout hotá ókkol hoiyé. Itará óite miliyóre, 45 right diyóre, añárar Okor jomator Abu Ammar Jununire de asé ICC, ICJ maze tuliyóre saza dibolla buli hoiyóre ziyán de asé statement tulli, 45 right diyóre. Yián de asé, yiánor hélaf. E bái óiye abas tulle de English or maze, take fura duniyaye buzi fare fán. Abu Ammar Jununi hoódde híba Rohingyar uggwá real leader, híba uggwá sóiyi leader, zendilla Iranor maze supreme leader, endilla oinno zagar maze Amerikat óre óre leader ókkol asé, endilla Rohingya ókkolor leader óiye de híba óiye de Abu Ammar. Baki ziín asé organization party ókkol, ín bekkún terrorist ókkol. Íne koumor ham gorí de no. Baittar maze onorare heddur hoir, ar zará English buzó, añí download gorí di, fúnte asán fán, onora fúno. Fura Rohingyattu zendilla de asé, statement yiánor hélaf abas tula foré, yáttu aró cúndor gorí bái báiye, ei statement yiánor de asé hélaf lal koros diyóre abas ibá tulli de, abas ibá fura duniyaye fúnibo, United Nation e fúnibo, ICJ e fúnibo, ICC e fúnibo, bekkúne fúnibo. Etolla hoóidde, zedún báiyain TikTok use goró, online eçé goli like goró, share goró. Ar zará lekí zano, cúndor gorí lekó. Ebbe no zanile good news gorí lekó. Baze yiáno lekí no zanile, buijjó uor mikká diyóre good hoiyóre maro. Take fura duniyaye buzi fare fán, Abu Ammar Jununi hoó de ibáre Rohingya koum 99% Rohingyaye fosón goré de yían, mane de yían, support goré de yían. Hotá buijjó né? Ar de asé ziyán Fortified Right or torfóttu statement elaiye, yían ekkán mani golot. Ar zedún organization party ókkol asé, ziíne sáñt diyóre yían gorá báiye, iín bekkún terrorist ókkol, iín honó Rohingyalla ham goré de noó, yían fura duniyai buzí fare fán. Abu Ammar Jununi hoó de íba Rohingyar uggwá real leader de yían, fura koume saá de yían, duniyai zani fare fán, mor bái. Rohingyare genocide goijjé de goráiye hoó de zinis iínor de asé kissú sobut ókkol, tarár koumore uskai diyóre, hókumotoré uskai diyóre, tarár koumore, Buddhist ókkolore uskai di, Rohingya koumore zulum goijjé de lagatar gorá roiyé de, iínor kissú hotábattára eçé aní diyón de onorare, honó Rohingyalla bála hotá noó. Ite foila cúrur maze aiyóre hoó de, Sinar maze bóle Musolman ókkolore, yar age zin Uigur Musolman asé, iínoré, ítara de asé, sairgó sóngre biya goré, sang sang fuain ókkol fura, iín de asé, Sinaiye de asé, bordac gorí no fari, ítara de asé, mari dóri onora deikkó, ítara eçé kanun boiyé de duwá tu fuain furai no fare. Toi beci Musolman ókkol, Uigur Musolman ókkolore, Sinaiye de asé, moidanor maze, kúla moidanor maze, ziyól hána dóilla gorí banai, eçé de asé, goru sógol dóilla gorí ere félai de aijja foijjonto. Foila cúrur maze din Islamor, Musolmanor ducmon óiye de íba Sina. Hotá buijjó né? Aijja foijjonto duniyai hóbor no fán, Sinar Uigur Musolmanore hondilla gorí zulum goijjé de gorér hoó de iín onora ekkán ekkán uçí din zani faror. Tóile héndilla gorí Bormar maze goríbolla, buijjó né? Bormar Musolman ókkolore, hás gorí Rohingya ókkolore, Kalla ókkolore héndilla goríbolla, kanun íba buwá gorí dibolla, ite Min Aung Hlaing ore óite zedún Buddhist ókkol asé, tar Buddhist dórmor mane de koum ókkol asé, bekkúnore message de dite. Buijjó né? Huciyari de de. Eçé uottú edún aillat de de kiba. Huciyar táa foribó. E Kalla iínore. Ítara sairgó sóngre biya gorí fare, sang sang fuain ókkol furar. Uottú usowa iín tokriban de asé, kembottú loi dóibo foto, ar noile Mina Muzdolfattú de asé, endilla foto loi dóibo. Iín loiyóre ítarar Buddhist ókkole ítarar buzáibolla saá de. E koum iíne, e Kalla ókkole sairgó sóngre biya gorí fare. Ítara de asé sang sang fuain ókkol fura. Ítara dórmor e de asé, añárar dórmore mithai félaibo, añárar zaga zomin hári loi félaibo, añárar dec hári loi félaibo, decor maze de asé rath aní félaibo. Añára de asé, bosór, mace ham goille de asé, duwá fua, uggwá fua, iínoré faliyóre aró hoó de basaiyóre hoó de nizor haska banamai foicá ókkol gólai fari. Lekin iíne sang sang fuain ókkol furaiyóre de asé, decoré ruthá gorí félaibo. E Kalla ókkolore huciyar táa foribó. Min Aung Hlaing ore hoó de decor maze endilla gorí kanun buwá foribó. Uggwáttu duwáttu biya gorí no fare, baade fuain uggwá duwáttu ói no fariba. Kanun híin hoó de Kalla ókkolor uore tuáñrattu mani kaim gorá foribó. En hoiyóre koumore tarár Buddhist ókkolore fitna golai dedde. Buijjó né mor bái ain? Toi ehón hotá aiyé de mor bái ain, Rohingya koumore cúru óite 1942 óite aijja foijjonto zedún genocide goijjé, zedún zulum goijjé, bana sirif mosola yián ekkána. Yián kissú bái aine no buzé. Uitar zoriya hoó de añáráre zulum goijjé de, Ataullar zoriya zulum goijjé de, folanar zoriya zulum goijjé de, genocide goijjé de, ite en de, on de, iín kissú no, iín bekkún añárar golot buzá. Ó Rohingya ókkol iín bekkún golot buzá. Buddhist ókkole planning gorí aiyé de beci deri ór iín. Hotá yián fúno no daya, zará bami no buzó, buzé de ítarattú cúndor gorí buzái logói mor bái ain. Ite ki hoór fúno, tarár Buddhist zedún asé hókumotot loi, bekkúnore huciyar de huciyar, Kalla iínore huciyar. Ítara sairgó sóngre biya goríyore sang sang fuain ókkol fura. Cúor zakor dóilla. Iínoré hábaite ítarattú de asé, mani, tiañ foicá iín no kúla. Ítara maincór dec hári loir, oinno koumor de asé, rizik hári hái féler. Auzubillahi minac caitan. Ítarattú iman nai hísabe, Allaye rizik de de, Allaye de asé, fale de, Allaye maribó de, Allaye zinda gorí de, iín honó ítara no zane. Ítara Buddhist ókkole, ítara Allah bóli duniyai. Duniyai jonnot, buijjó né? Etolla ki hoó? Ítarar uore kanun buwá zouk Kalla iínor uore. Ítarare huciyar. Uggwá duwáttu fuain ói no fare fán, uggwá duwáttu biya gorí no fare fán. Endilla kanun buwá gorá foribó, noóile iíne dec ruthá gorí félaibo, noóile dec hái félaibo. Lofzó íba loiyóre Rohingyare genocide goijjé de. Buijjó né mor bái ain? Ó Rohingya ókkol zará no buzór, lofzó íba aijja foijjonto ítara, ítarar koumore soóya, huciyari dedde, hotá buijjó né? Te iín bekkún Rohingya koumottú buzá foribó. Zará Mog loi milibólla soór, Borma loi milibólla soór, milibólla bála hotá, lekin Rohingyar hodún Musolman hísabe, din Islamor hodún añárattú dórmo loi mani fássi gorédde hodún kaida kanun asé. Dórmor uore zodi hámla óile, onora Mili faribá né? Dormor, Islam dormor uore zodi hamla ódde óile, dormo Islamor kaida kanun zodi añára mani gorí no faridde óile, tóile añára ítarar loi milibar honó sual uddá no uçé. Mor bái en, milto somot hoiyum añára. No milam hoidde no. Añára millum, lekin añárar Islamor dormore lulu lolar sáñte goittó diya foribó. Toi añára mili faijjum de. Ar noile añára endilla mili mili no faijjum. Foila cúrur maze añára Rohingya hoiyóre ziyán hári loi yían diya foribó, añárattú yían fa foribó. Dusra nombor maze añára din Islamor hókum ahkam zendilla asé, coran añárare dormo in kúlasa sáñte goittó diya foribó. Buijjó né? Azadir sáñte dormo goittó diya foribó. Buijjó né? Añárar nobi hoiyé de, fuain sáin biya cádi goittó uddúa, fuain sáin beci óde héndilla hándan to biya goran gor. Tóile foila cúrur yíanor hélaf ítara. Foila cúrur hélaf yían ítara. E British ókkol, buijjó né? Onora keéngorí ítarar loi milibálla sóor? Añára no milto hoidde no, lekin din Islamor uore hamla no ówa foribó. Añára Rohingya koum musolman hísabe, añára Rohingya koumottú dormore asanir sáñte, azadir sáñte gorí fara foribó, bazi ókkol, buijjó né? Zodi no faro de óile, oinno mosola, iín añáttu yián goran hoó no foron. Keén gora foribó de iín onora zano. Iín óiye de asé ítara tán hára India, British ókkol. Tán hára British ókkol, iínor gura óiye de bekkúnor eçe India maze. Te héçe zaiyóre de asé, Min Aung Hlaing de asé, ki ki gorér iín saibálla buli diyon de. Te Min Aung Hlaing de asé, zalemana hórkot gorí decór maze nengan dada moda boni, ítattú age zon accíl de Cinar maze, ar de Raciar maze, buijjó né? Age zon accíl de Cina de Raciat, ze Cina yar de ze Racia ye, taré aijja eddur foijjonto bol diyóre, eddur foijjonto ainní. Buzón né? Íte Cina Racia doura no gorí, foila cúrut doura goijjé de India. Hotá buijjó né? Ítarar Buddhismor gujja zeçé asé eçé. Toi yián loiyóre beci maze duniyar maze mosola ókkol óiye, ar tar koum yó, tar Buddhist dormo manúic ókkol yó mosola yián loiyóre beci abas ókkol tulé de endilla dehá zar. Min Aung Hlaing ottú foila cúrut doura goron accíl de Cina de Racia. Íte Cina de Racia no za, India giyé. Te India giyé de yíanor ekkán moksod asé uwá. Tarár Buddhismor gujja óiye de, mani Indiar maze. Yían no mosola. Iín oinno hodún mosola asé, ziínor zoriya Bormar maze asé de Rohingya óite, Musolman óite, oinno oinno decór maze Musolman ókkol Indiar maze, endilla ziín asé tará zai zulum ókkol gorér, iínore aró mozbut gorí goríbolla. Buzón né, ítara bekkún ettefak ói, tará Buddhist dormor, iín bekkún ettefak ói age zaiyóre Musolmanore holdal, mani uzu óite no don. Iín bekkún tará ettefakor bútore asé, buijjó né? Tóile onora só, íte de asé, eçe, tarár Buddhismor gujja zeçé asé, eçe zaiyóre, uñti furi furi, íte bout kissú mager eçe. Hotá buijjó né, bout kissú gorér. Te saiyóre onora kissú buzíbolla diyon de. Ki buzí banai diye, ar zimmadari loiye de, ítara yó koumor andaz, ítara hoddur asé, yián añí no zani. Eçe ze tarikor maze 4 bosóri ekama der, e tarikor lóti mamela hín maze añí dakél dilam. Lekin añára ziyán goittó laiggílam, híyan óito no de. Besa kinar uore giyé goi mamela. Foila cúrur maze dur ói buzó. Yar baade ei mamela iín zimmadar zaráre diyé Rohingyar manúic iínottú koumor andaz hoddúr asé, yían añí hoi no fari, lekin añár zana mozin. Bilkúl ítarattú koumor andaz nái. Ó, oinno koumor inde gorér, oinno koum loiré, tuáñr koum loiré hoddúr bec kom, yían tuáñttú andaz táa foittó age. No táile tuáñttú zane de maincóttu malumat lowa foittó. Tuáñr koumoré tuñí hoddúr kontrol gorí faribá. Tuáñra de mamela yían gorór, yían summa no, yían cide no. Iín zimmadar ókkolore zimmadari diyoré, zimmadari loiyoré, koumor zimmadar ókkole gorí aiccé de ham yían. Maiyafuain ham uddón. Hotá buijjó né? Yían zará loiyé zimmadari yían, zará diyé koumoré, mani forostuti ba. Ítara yían ki buzí diyé, añí hoi no fari. Ek mikkálla faida óileyo ar tin mikkálla nuksan óibo de yían hítara báfi no sa, ó ítarattú zana nái. Oinno koum de gorér hoilé oinno koumor mosola loi, onorar koumor mosola loi hoddúr bec kom só. Yían agottú nizottú andaz táka foittó. Buijjó né? Iín golti hár, añí nizor koumor no hoiyúm. Onora hoikká buzí hoi no fari, koumor zimmadar zará óiye ítara golti. Buijjó né? Hókumote eén no hoó, tuáñra ham goró goi, eén no hoó. Iín ham goríbolla buli ejazot loiyé de hodún manúic asé. Zaráre ejazot diyé, ítarattú nizor koumor andaz táka foittó. Nizor koumoré añára hoddúr kontrol gorí faijjum. Ítarattú báfi sinti, buzí sinti ore zimmadari yían loiyóre nizor koumoré don accíl. Hotá buijjó? E golti óiye de ítarar. Háir, Allah háir gorouk, Allah hefazot gorouk. Dec yíano hana ói gele no, Rohingyalla, halas, meçir tole baade eçe hon, meçir uore hon ekkán zana táibo. Rohingyar bála illa, buijjó né? Dec yíano de duniyar maze sabse boro bana, sirif Rohingyalla no. Fura duniyar musolman baade fura duniyar Yahudi Nasara Allah udda. Buijjó né? Háir goró de, bálai goró de, endilla ekkán dec yían Allah ítarar hefazot gorouk. Buijjó né? Dec yíano ze hana goijjó né, giyé halas. Rohingyar mosola ói zaiboi. Bana uddur baba, Rohingyar mosola ICC, ICC zai foijjonto hono niye de. Yíano gom gorí báfi saiyó. Buijjó né? Iín dec yián zodi hána gorí no fari Rohingya koume, halas, Rohingya koumolla duniyar uore kessú no táibo. Meçir tole baade. Meçir tole yó de duniyattú loi za foribó, héçe óto no faibo. Mane ekkán háir dekí de. Bara Allah hefazot gorouk. Ji, cúkuran. Assalamu alaikum.